secara istilah kata tasawuf memang tidak disebut dalam Al-Quran maupun hadis, tak jumpa. Dan istilah itu juga tidak dikenal secara rasmi di kalangan para sahabat Nabi. Ya, namun apabila dilihat dari segi praktikal dan esensi, tasawuf merupakan inti dari ajaran Islam itu sendiri. Ya, sebab tasawuf itu adalah nak membawa kita kepada kesempurnaan di dalam beragama. Tadi innamal a'mal binniyat. Amal itu sempurna bila kalau niat dia betul. Ya, kalau niat tak betul, sebaik apapun amalan itu dia akan jadi rosak. Ya. Namun apabila dilihat, dan dari sudut sejarah, tasawuf berakar daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Zuhud baginda bukanlah meninggalkan dunia sepenuhnya. Zuhud itu bukan meninggalkan dunia. Meninggal dunia itu artinya mati. Zuhud itu makna dia apa? Bukan meninggalkan dunia, tetapi dengan kehidupan kita, tapi kita tinggalkan dunia dengan hati. Asingkan hati daripada dunia. Sebab apa? Sebab dunia itu adalah kesibukan badan kita, tubuh kita, fizikal kita. Orang paham zuhud itu maknanya kena hidup fakir, miskin, melarat, sengsara. Bukan. Islam itu tidak ajarkan kita jadi orang melarat. Kalau kita melarat, lemah, ditindas kita. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallahi minal mu'minid dha'if. Mukmin yang kuat. Kuat apa? Bukan kuat fizikal saja. Kuat daripada segala-gala. Kuat dalam ilmu pengetahuan, kuat di dalam teknologi, kuat dalam senjata, kuat dalam ekonomi, kuat dalam segala-gala. Itulah mukmin yang sebenar. Tapi dia tetap bersifat zuhud, maknanya hati dia tidak terpaut dengan dunia. Itu makna kepada zuhud. Ya. Tetapi meletakkan dunia di tangan, akhirat di hati. Itulah zuhud. Dunia kita genggam dengan tangan, di hati akhirat. Dengan cara apa? Dengan cara kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita tukar dunia masuk dalam hati. Kalau dunia masuk dalam hati, itu dia akan menjadi apa? Membawa kepada sifat kedekut. Nak tolak RM1 pun macam nak cabut roh dia. Sebab sudah masuk dalam hati. Tapi kalau di tangan, senang saja dia lepas. Ya tak? Nah, itu hakikat zuhud tu macam tu. Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Zuhud ke tak zuhud? Oh, zuhud luar biasa, tapi kaya luar biasa. Tapi kekayaan tu ada di tangan, bukan dalam hati. Bolehlah di poket, tak masalah. Tapi jangan masuk dalam hati. Kalau dalam hati dah berakar sana, nak tolak RM1 pun macam nak cabut roh dia sudah. Itu dunia, ya. Nah, para sahabat seperti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dengan kezuhudannya, Umar ibn Al-Khattab dengan keadilannya, Utsman bin Affan dengan sifat pemalu dan dermawannya, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan kedalaman ilmunya adalah cerminan tasawuf yang hidup dan seimbang. Maka apabila umat Islam berkembang dan dunia mula membuka pintunya, para tabi'in dan tabi'in menekankan kembali aspek batin agar umat tidak tenggelam dalam kelalaian. Jadi tasawuf ini nak mengangkat kita daripada tenggelamnya hati ke dalam kelalaian. Sebab dah mula terpedaya oleh, terpesona oleh kehidupan dunia. Maka lahirlah generasi zuhad
yaitu orang-orang zuhud dan abidin, ahli ibadah yang memelihara keseimbangan antara ilmu, amal dan hati. Allah Ta'ala berfirman, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sesungguhnya beruntunglah orang-orang yang menyucikan jiwanya dan rugilah orang yang mengotorinya. Nah, ayat ini menjadi asas utama tasawuf, bahwa kejayaan sebenar bukan pada banyaknya harta atau kedudukan, tetapi pada kebersihan jiwa dan ketundukan kepada Allah. Nah, justru tasawuf adalah jantung kehidupan beragama, yang tanpanya agama menjadi kering dan kehilangan roh. Daripada kata-kata ini jelas bahwa tasawuf menurut ulama salaf adalah penyucian batin daripada sifat tercela, penghiasan diri dengan akhlak yang diridhai Allah, keikhlasan dalam ibadah, dan penyerahan diri sepenuhnya kepada Allah Ta'ala. Baik. Nah, jadi itu sedikit tentang akar sejarah tasawuf itu muncul macam mana. Ya, jadi apabila Islam dah tersebar, kemudian dunia terbuka, ramai orang yang hati dia dah mula cenderung kepada kehidupan dunia, maka di sanalah ya, para ulama kembali memperkuatkan sisi batin supaya dia tidak hati itu kembali kepada fungsi dia yang paling utama. Baik, kemudian kepentingan bertasawuf. Penting tak kita bertasawuf? Nah, sebenarnya tanpa ada tajuk ni pun daripada yang tadi itu kita dah tahu betapa penting tasawuf tu. Maknanya macam mana kita boleh beragama dengan betul kalau kita tak tahu tasawuf? Okeylah,